kallid kuulajad, enne kõike lubatagu teha kõige sügavam kummardus tänasele juubilarile ja teha seda just nimelt Tartu Ülikooli poolt, keda mul on au siin täna esindada. Kui ma ettekannet hakkasin mõtlema ja püüdsin pisut süveneda rahvuslikkuse jumalikku mõistesse, siis tabas ühel hetkel tõesti päästevidee, just kui päästevidee, et võib-olla lihtsalt kirjeldada Riina Rooset, sest kõik elementid, mis rahvuslikkusesse kuuluvad sellesse mõistesse, on temas olemas. Absoluutselt kõik. Aga siis mediteerisin edasi ja mõtlesin, milles see Riina Roose fenomen seisneb. Kui püüda seda lühidalt kirjeldada, siis hakkasin mõtlema, see on samamoodi nagu püüda kirjeldada lühidalt, mida siis üldse ülikoolis õpitakse. Pean silmas seda, kui õpitakse süvenenult. Kui tõesti hakata süvenema, siis on väga raske on öelda, mida tegelikult õpitakse, mida täpselt õpitakse, sest see puudutab inimeses kõike, see kujundab inimeses kõike. Ja tulemus on midagi sellist, mis aine nimetusega kokku enamasti ei lange või langeb väheaval. Või natukene, olgu see arhitektuur või tõuaretus või eesti keel. Ma ühte lugu mõtlen, kui ma kreeka keelt olen õppinud, et mida ma tegelikult olen õppinud ja ma ei saa tegelikult sellest eriti aru. Et erinevalt uutest keeltest, vanade keelte puhul, see põhiline eesmärk võiks olla tõesti sisereflektsioon lihtsalt, mitte suhtlemine, aga see pole ka kõik. Ja sama keeruline on ka nähtus või fenomen, mida võiks nimetada Eesti rahvuslikuks muusikakultuuriks. Et kergem on määratada, mis tähendab kujutleda lihtsalt olukorda, kui ei oleks Eesti rahvusliku muusikakultuuri, kui ei oleks rahvuslikkust, aga seda ei taha jälle üldse kujutleda ja mitte kunagi ei taha kujutleda. Nii et ma võiksin täiesti rahulikult seisan siin ja ütlen, et Riina Roose on selle raskesti tabatava nähtuse Eesti rahvuslik muusikakultuur väljapaistvamad kandjaid. Aga mida ta ikkagi kannab? Kas keegi saab sellest aru? On selge, et kui Riina Roose on kohal ja kui teha seda, mis ta ütleb, näiteks, mis ta annab tooni ja et siis laulame, siis see ongi hästi. Siis on tunda, et rahvuslik muusikakultuur toimib ja see õnnetunne on kirjeldamatu. Ja. Aga kui teda ei ole, siis on täpselt sama selge tühjuse tunne. Ma tunnen, et rahvuslik muusikakultuur on nõrgenenud. Ja. Et see on kuidagi latentne. Ta ei kao, aga ta on nõrgenenud selgelt. Ja. Ma võiksin kirjeldada, kui minna emotsionaalseks üht hiljutist koosviimimist ühes Tartu südalina baaris, öisel ajal, kus kliendid, Tartu Ülikooli õppejõud, muidu vaiksed, isegi ehk muusika kauged inimesed, läksid pärast seda, kui Riina Roose oli kirglikult kirjeldanud Eduard Tubina kirjavahetust. Läksid sisuliselt kaklema laulupeo ja Gustav Ernesaksa tähenduse üle Eesti rahvusliku muusikakultuuri ajaloos. Aga siis lõid sekka mõned nooremad koorilauljad Võrumaalt ja Viljandist, kes olid juhuslikult sinna baari sattunud, ning konflikt vaibus, kus juures uues helistikus. See oli selgelt tuntav, ta minu jaoks oli selgelt tuntav rahvusliku muusikakultuuri akt, mille üle ma murtsin pärast mitu päeva pead. Mis on selle sisu? Ja et selle fenomeni kirjeldamisel võiks lähtuda mingist ühest küljest, ühest elementist. Ma mõtlesin, et see on ka isiklik, aga ehk ei ole ainult isiklik. Nende loetud aastate jooksul, mis mul on au Riina Rooset tunda, on ta suutnud näiteks õpetada nägema ja kuulma loendamatul hulgal väikesi diferentse. Lihtsalt väikesi diferentse, erisusi. Ma ei mõtle sekundeid, tertse, kvarte, vaid väikesi erisusi, mis on nende sekundite, tertside ja kvartide taga, mis leiavad väljenduse sekundites või tertsides. Olgu Eesti muusikas kui suures tinglikus tervikus, olgu see kitsamalt instrumentaal- või vokaalmuusikas, olgu see koorimuusika, jazz, aga just nimelt need väikesed erinevused.
ja ta on õpetanud neid nägema teatrilavastuste, kontsertide kaudu, just nimelt kogemuse kaudu, mis on mulle väga oluline, kes ma sõnalisest jutust saan vähe aru. Just kogemuse kaudu ja see on väga oluline. Kus juures ta on suutnud kanda selle, need väikesed diferentsid Eesti muusikalisse geograafiasse. Et maastik ka kuidagi moodi kannab neid väikesi diferentse. Ja nimelt need väikesed diferentsid, väikesed erinevused ongi kõige inspireerivam nähtus. Suured erinevused ei pane sel moel kujutlusvõimet mu meelest elama, kui just nimelt väikesed erinevused. Ja vahel tundub, et looming sünnib just neist väikestest erinevustest, mis võivad kujuneda suurteks. Ja see on näiteks sama põhjus, miks näiteks tingimata peab iga eestlane, iga rahvuskehandi liige vaatama Tšehhovi etendust Maailmale nähtamatud pisarad. Peaks vaatama just nimelt Tšehhovi lavastamise seisukohalt ja üldse kõikidest seisukohtadest. Sest seal on külluses väikesi eestilikke diferentse, erinevusi, mida saab täiel määral nautida ainult rahvuskehandi liikmena. Kus juures on huvitav, tähendab hingestatud liikmena, ma mõtlen. Seest poolt. Kui etenduselt lahkuda, siis need erinevused, need väikesed diferentsid hakkavad justkui poolduma ja paljunema ning see võib kesta päevi ja see õnnestab. Või miks pakuvad näiteks täiesti erilist esteetilist elamust Eesti filmilaulud? Ikka nende väikeste diferentside, väikeste erisuste tõttu igal tasandil, muusikas, näitlejad, liikumine, arrangeeringud ja nii edasi. Siin ei jõua kirjeldada neid väikesi diferentse. See nauding on interdissiplinaarne. See etendus on hea maitse kool, nüansside kool. Seda tunnistavad kõik tartlased. Aga hea maitse ei ole rahvust ülene nähtus. See on suurel määral seespidine. Keskaja teoloogia üks alusprintsiipe on, et eristusvõime on kõigi vooruste ema. Eristusvõime on kõigi vooruste ema. Discretio est mater omnium virtutum. Kahjuks ei ole küll teada, kes on kõigi vooruste isa. Aga ema on eristusvõime. Ja seepärast peaksid kõik tunnetuslikud pingutused olema suunatud just nimelt eristuste tegemisele, nägemisele, tabamisele. Seal peab olema mingi loomulik alus. Ja kui kunstit tehakse nii, et vaataja loomulikul viisil, just nimelt loomulikul viisil neid erisusi tajub, siis on mõju väga tugev ja see võib olla isegi pöördumatu. Nii et see erisuste nägemine, see diskreetsia nõuab teatavad terviku taju. Ja see ongi punkt, rahvuslikkuse punkt, kus kõigil teadustel ja kunstidel on üksteiselt õppida, Eesti teadustel ja kunstidel. Sest eristused ühes valdkonnas aitavad teha eristusi teises valdkonnas. See ei ole kindlasti uus tõde. Hiljuti torkas silma ja kõrva, kui Eesti muusikud vallutasid Londoni muusika ärimaailma, kuidas üks briti muusikateadlane ütles, et Eesti interpreedid on tuntavalt omanäolised, erinevad, heas mõttes. Ja tema meelest peitub väga oluline põhjus selles, et eestlased on säilitanud oma kirjakeele. Just nimelt, et keeles on mingi algne põhimõtteline eristus. Brit saab sellest aru, aga meie oma hariduspoliitikas, kõrghariduspoliitikas, seda ei mõisteta. Miks see niimoodi on? Ja. Ei mõisteta tõsi asja, mille on täpselt sõnastanud 19. sajandi saksa mõtleja teoloog tõlkija, kes muulgas on kõik Platoni teosed tõlkinud saksa keelde, Friedrich Schleiermacher. Võõrkeeles kirjutamine pole kunagi originaalne. See saab olla üksnes elegantne mimeetiline mäng. Nii et võõrkeeles saab kirjutada ainult elegantset mimeetilist mängu. Ja veel ütleb ta, originaalse teose saab kirjutada ainult emakeeles. Ja nii see on. Ja huvitav on märkida, et selle teisi puhul avaldatakse tänapäeval sageli kahtlusi ja torkab silma, et mida vähem inimene võõrkeeli oskab või täpsemalt, mida vähem ta seda üht võõrkeelt oskab, mida ta natuke on õppinud. Seda kindlam ollakse oma võõrkeelse kirjatüki originaalsuses. Inimesed ei kahtle üldiselt oma inglise keele oskuses, kui nad on näiteks pool aastat Inglismaal teinud tõsist köögitööd. Aga see ei ole ainult, kuidas öelda, teenindusfääri probleem, see on probleem ka teadlaste puhul, kelle üldine lugemus keeles, mida ollakse varmad teadusteksti kirjutamised kasutama, on enamasti väga väike. Mõni raamat ollakse lugenud, võib-olla ilukirjandust. Ja kui lugemus on väike, siis tundub enda tekst üldiselt originaalne.
mis on teatud mõttes ka õige. Ja. Aga originaalsuse mõiste on märgatavalt suhteliseks muutunud, tuleb tunnistada. Ja tänapäeval, kui isegi filosoofi õppijad ei õpi filosoofi ajalugu tundma, siis originaalsuse saavutamine on üsna lihtne. Ja ei vaja mingit erilist süvenemist keelde, ei emakeelde ega võõrkeelde. Aga Schleiermacheri vaates peab originaalsuse taust olema õhtumaine mõtlemine tervikuna. Ja kui eestlane tahaks olla originaalne, algupärane, siis peab ta oma mõtted kirja panema kindlasti eesti keeles. See on absoluutne. Ja siis teine meister tõlgib. Nii et loomingu seisukohalt rahvuslikkuse vajadust kahtlus alla panna ei saa. Ja milles muus üldse elu mõte võiks seisneda kui mitte loomingus? Ja kui loomingu originaalsus ja samuti see suutlikkus teha neid väikese eristusi sõltub keelest, sellest esteetilis vaimsest ruumist, mille alus on keel, siis peab seda kooslust hoidma ja selle kestmise eest hoolitsema. Et seda vajadust mõista piisab suhtlemisest inimestega, kunstniga, kes selle koosluse on kaotanud. Ja siin tahaksin jõuda sujuvalt oma enda tegevusvaldkonna juurde, mis on tõlkimine. See ei kuulu küll minu ametikohustustesse, sest ametikohustused on lihtsalt ladina ja kreeka keele õpetamine. Nii, mis tähendab, et kolmveerand ärkveloleku ajast tuleb viibida mõtetes kogu aeg kolmandas, neljandas sajandis, pärast Kristust. Või uurimistöö tõttu 17. sajandis. Ja ometi ma tajun seda, ehkki see on kestnud juba mitukümmend aastat, ma tajun seda sügavalt rahvusliku tegevusena. Kuigi ei saa päris täpselt aru, mida ma seal kreeka ja ladina keele tundil sõjeti õpetan. Eile oli näiteks Augustiinuse seminar ja ei saanud aru, mis seal toimus. Aga õpilased lahkusid rõõmsalt, isegi entusiastlikult, ja see on kõige tähtsam. Nii et ma viljelen, et kui on olemas selline sõna viljelen, siis just nimelt viljelen tõlkimist. Ja olen viljelenud antiikaja, keskaja ja varase uusaja filosoofiliste, teoloogiliste tekstide tõlkimist ladina ja kreeka keelest. Ajavahemikust umbes 2000 aastat, kui võtta Platonist 5. 4. sajandist enne Kristust, kuni siis ütleme Descartesini 17. sajandisse. Praegu on üha rohkem kahtlejad, miks selle mineviku pärandiga peaks ennast koormama. Isegi esemetega on raske toime tulla, vanavanemate esemetega. Milleks need surnud mõtlejad on ju elu? On uus elu ja sellega tuleb tegeleda. Või siis on teine äärmus, et eestusele piisab lihtsalt rahvaluule kogudest. No, mida selle kohta öelda? Kui alustasin tõlkimise viljelemist stagnaaegses Tartu ülikoolis, siis sellist probleemi ei olnud. Siis oli akadeemiline reegel, teatud mõttes euroopalik akadeemiline kultuur, mille üks printsiipi lihtsalt on. Kõiki oma valdkonna allikaid tuleb lihtsalt lugeda originaalis, mitte tõlkes. Nii et see oli loomulik. Ja samas see uuritav allikas tuleb kindlasti tõlkida tervikuna ja kommenteerida, sest pärast seda alles inimene valdab oma allikat. Nii et seda ei saa kuidagi lihtsustada, tuleb tõlkida lihtsalt. See on loomulik. Ja kui ma tõlkisin ülikooli diplomitööks esimese lõuna-eesti keele grammatika, mille koostas ladina keeles 1648. aastal Urvaste pastor Johannes Kutslav, siis hiljem tagantjärele vaadates ei olekski saanud ülikoolis midagi mõistlikumat teha, kui seda 17. sajandi grammatikat tõlkida, sest pärast seda tekkis mitu Kutslavi uurijat juurde. Allika väljaandmine on väga tugev impuls ja see on, nii et see oli loomulik, siis ei küsitud tõlkimise järele, ei küsitud ka väljaspool ülikooli. Keegi ei küsinud, miks Rein Sepp peaks tõlkima eesti keelde need muinasgermaani eeposeid. Nägema selleks meeletud vaeva, miks sellest maksta. Aga kui oma rahvatarkus on au sees, siis mingil huvitaval moel kuulub ka kõigi teiste rahvatarkus kuidagi seesmiselt sellesse. Et on lihtsalt mingi üks suur tarkus kui selline ja eeposte tõlkimine oli siis sama oluline kui oma näiteks vanasõnade trükkis väljaandmine. Aga praegu just nimelt küsitakse järjest rohkem. Miks me ei saa olla rahulikult eestlased ilma Euroopa mõttepärandit tundmata? Miks ei saa minna Soome koristama ilma Aristoteleseta? Miks mingid inimesed peavad kogu aeg mingite tekstide kallal nagistama? Kümneid ja kümneid aastaid. Mis võiks olla vastus? Ma pakuksin ühe vastuse. See võiks olla inimese ja keele sarnasuses. Ja milles see sarnasus seisneb? Ma loodan vähemalt, et näitlejad on minuga nõus, et inimene on võimeline arenema lõputult.
Yeah. Kui inimese hinge katki ei tee, siis on ta võimeline arenema lõputult, vaimses plaanis. Füüsiliselt võib piir ette tulla ja tulebki, vaimselt ei tule. Kui pidada silmas, et praegu kasutab inimene vaevalt 5% oma aju võimalustest, inimesel on haruldane võime oma käesolevat olemist alati ületada, haarata üle, haarata kaugemale hetke reaalsusest, kujundada ennast mingi idee või arusaama järgi ja samas konkreetset tulemust kunagi ette ei näe. Inimeses on igal hetkel kaks inimest, see, kes ta on ja see, kes ta võiks olla. Need on ühtviis reaalsed mingis mõttes. Kui võrrelda loomaga, siis loom on kogu aeg täiuslik, eks ole. Olgu ta krants või lehm, ta teostab ennast 100%. Loom ei haara endast üle ega kujunda ennast. Inimene aga kujundab. Ta kas haarab edasi või langeb või sumbub, aga need kaks olendit on temas kogu aeg ja kuni surmani. Ta liigub kogu aeg mingi skaala peal. Ajab end jälle jalule, haarab edasi, langeb ja veel surmapäevalgi võib inimene sooritada mingi eksistentsiaalse hüppe, mida ta varem ei suutnud. Ja seepärast on ideaalid kõige olulisemad asjad. Nii nagu Eesti praegune elu on lihtsalt käputäie 19. sajandi inimeste ideaalide vili, just nimelt see eesti keelsus, olgu need siis omal ajal Feelman või Jakob Hurt, nii peaks ideaalides praegu järjest edasi haarama. Majandus on siin täiesti teisejärguline, see võib soodustada, pidurdada. Aga inimese vaimne reaalsus ei ole staatiline ka valmis ja samamoodi on keeles alati kaks reaalsust, see, mis on ja see, kuhu ta areneda võiks ja seda me ei oska ette näha. Praegune reaalsus on see, et eestlastel on võimalus tõesti kõikides valdkondades eesti keelega elada, aga see on väikese hulga inimeste ideaalide vili ja mitte keegi 19. sajandil õieti ei uskunud neisse. Sest see on nii vastuolus primitiivsete bioloogiliste protsessidega ja ometi on nüüd nii, et meil see kõik on. Ja keel ei ole mitte kuidagi moodi valmis. Ka keel on täpselt samamoodi võimeline endast üle haarama, et selleks tuleb teda treenida. Ja just tõlkimine on see. Tõlkides saab teda igat pidi venitada, et ta muutuks paindlikuks. Kuigi siin tuleb lisada, et eesti keel juba ongi. Juba ongi üks plastilisemaid keeli. Minu kogemuses on eesti keel üks parimaid keeli, millesse kreeka süntaksid tõlkida. Eesti keel on vana kreeka filosoofia tõlkimiseks üldse üks parimaid keeli. Indo-Euroopa keeled ei suuda siin võistelda täiesti ausalt. Ja siin tulekski rõhutada, et keel elab mõtlemises. Küsimus oli ainult kaks keelt kõrvuti panna, aga on vaja sisendada, on vaja temasse sisestada, temasse tuua kogu aeg erinevaid mõttesubstantse, filosoofilisi suundumusi. Hoolimata sellest, et meil on nõukogude pärand, nõukogude filosoofia taagana seljas, aga see võimaldab keele maailmal kogu aeg ennast üha ületada ja üle haarata. Ja siin on just nimelt filosoofia ja teoloogia mõistete tõlkimine kõige raskem asi, kui ei kasuta lihtsalt tõlkilaene, ei lähe kergemat teed. Sest need peavad olema loomulikud, nii sama loomulikud, kui on kreeka terminid kreeka keeles. Muidugi on võimalus lihtsalt kreeka terminid üle võtta, sest kreeka terminid tõesti sobivad hästi eesti keelde. Nii et, aga eriti suur osa on siin väikestel erinevustel, just nimelt väikestel erinevustel, millest võivad välja kasvada suured erinevused. Meil on ainult üksikuid inimesi, kes on proovinud luua uut filosoofia keelt, filosoofia ajaloo edasiandmisel ja selles mõttes ületada seda keelt, mis on praegu. Võib nimetada Tõnu Luike või Ülo Matjust. Nende tõlgitel on ühtviisi palju nii pooldajad kui vastuseisjad või isegi pilkajad, mis sellest välja tuleb, ei tea. Aga sellega lihtsalt tuleb tegeleda. Miks aga peaks tõlkeid lugema? Ma saan aru, et see nüüd tõlki ja nauding on lihtsalt viselda mingi keelega kümneid aastaid ja teda treenida ja harjutada, eks ole üksildases jõusaalis. Aga miks peaks neid lugema? Lisaks sellele, et nad näitavad, kuidas võib, kuidas refleksiooni kogu aeg laiendada ja enda mõtlemist ületada, ma ütleks, et antiik ja keskaja filosoofia ja teoloogia on erakordne kogum inimese sisekogemusanalüüse. Inimese sisekogemusanalüüse, mis ei aegu. See on midagi, mis tänapäeva teoreetilisest mõttes suurel määral puudub, aga näiteks kunst vajaks seda väga. Tänapäeva teaduspildis, nii nimetatud teaduslikus maailma pildis, ju sisekogemus on täiesti lahkunud. Ei ole kellegile uudis, et hinge enam ei ole. Hing, tähendab, teadus ja
teadus lihtsalt ei suuda mateeria ja füüsika pinnalt lahkuda, ta ei ole suutnud ennast ületada. Ja see tähendab seda, et inimese jaoks kõige tegelikum reaalsus, see, mis on tema siseelu ja tema sisekogemus, see on olematu teaduse jaoks. Seda lihtsalt ei ole. Teadlased filosoofid tegelevad praegu sellega, et kui millalgi õnnestub tõestada, et hing tõesti on füüsikaline, alles siis on mõtet jälle seda uurima hakata. Aga meie peame ootama. Nii kaua hing lihtsalt ei ole, eks ole? Ei ole, lihtsalt ei ole. Väidetakse, jah, et inimene saab alles siis oma tõelise väärikuse tagasi, kui tõestatakse, et hing on füüsikaline. Siin võiks soovitada lugeda eelmise aasta akadeemia numbreid 10 ja 11. Esialgu tekitavad need hea tuju, aga ainult esialgu. Ühest küljest tundub neid lugedes, nagu 17. sajand ei oleks lõppenud. Ja teisest küljest mulle tundus, Lenin oli ikka tõsine teadlane. Sest praeguses vaimufilosoofias ongi midagi sügavalt leninlikku. See on sügavalt leninlik mõtteviis. Aga see hinge lahkumine, see peegeldub näiteks kõikides kooliprogrammides, kui imelik see ka ei ole, olgu see põhikool, gümnaasium, ülikool, hing on lahkunud lihtsalt haridusest. Ka psühholoogia ülikooli kursuses arvestatavad hinge ja mõistet ei ole. Vaatasin selleks läbi uue kaheköitelise kõrgkooli õpiku sissejuhatuse psühholoogias. Ei ole, hinge ei ole. Mis on teadvus? See on senini suurim ja lahendamata probleem. Ja ometi on sisemaailm kõige vahetum ja sügavam tegelikkus. Ja seda vajab kunst, seda vajab inimene. Kui sellega tegelema ei õpi, seda analüüsima ei õpi, siis inimene on lihtsalt väga hädas ise endaga. Nii et ma seostaksin tõesti lihtsameelsel moel seda globaalset ja lokaalset agressiivsust just nimelt selle olukorraga, et hing on lahkunud. Sest inimene on kujundatav ja kui ta lihtsalt taandada füüsiliseks tombuks, siis ta hakkabki füüsilise tombuna tegutsema. Nii et kahjuks õnneks, et selles suunas nüüd on piir, sealt üle ei haara, see piir on lihtsalt surm, sealt üle ei lähe. Ja kohe lõpetan. Praegu sisekogemus on jäänud lihtsalt ainult ilukirjanduse aineks ja on selgelt näha, kuidas motiivid kuivavad ja kuivavad kokku ja taanduvad bioloogiale ja väikesi erisusi näeb seal harva. Selle tegelikkuse inimese vähendamisele, sellele tuleb täiesti põhimõtteliselt vastu anda rahvuslikkuse seisukohalt, sest sellest sõltub inimene ja eestlane seal hulgas. Kõigi teaduste ja tõlkimise ja kunstidega tuleb vastu astuda. Ja omalt poolt ma lihtsalt ütleksin, et lihtsalt saada sellest tohutust sisekogemuse pärandist aimu, selleks peaks eesti keelde ladina ja kreeka keelest tõlkima vara kristliku ja keskaja teoloogiat vähemalt sadakond köidet. Vaat see annaks inimesele väärikuse tagasi, minu meelest. Nii et kokkuvõtteks ma loodan, et ma suutsin mõnevõrra põhjendada, miks rahvuslikkust tõlkimist vajab ja loodan, et samalt poolt toetab Eesti rahvusliku muusikakultuuri kandmist ja väikeste erisuste tegemist.